أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم أهل تبليغ الأمانة واجتناب الخيانة. Tabliigoolu tunko moolu aniŋ lamoyiraa kotoŋ bee, ŋa ali bee kontoŋ misilime la kontoŋ, moo wo moo be daa wo daa, ali toolu niŋ ali kontoŋ la, niŋ ali la waatoolu niŋ ali la alihaaloolu la. Kotenke bii teneŋo la, karoo tili 16, miŋ mu Shaaban, wo le mu sunkalo makono ti. Hijira to sanji 1414, karoo tili 22, miŋ mu April karoo ti 2019. Wo koolaa ka naa wala daa saba lookuŋ wo lookuŋ miŋ ka naa tunkuŋo to, wo le mu teneŋo ti, naata le mu hadiisoo la karoo ti. Hadiisi kitaaboo miŋ be karaŋ kaŋ wo le mu Mukhtasar al-Ahadith ti. M be a la bundaa la miŋ to, wo le mu الدروس في تهذيب النفوس. Loota daa miŋ to nuŋ lookuŋ tambilaa, wo le mu الدرس 45، waala 45 ɲaŋ, في القناعة وذم السؤال وأفضل أنواع الكسب. Lookuŋ tambilaa loota wo le to nuŋ. Bii, إن شاء الله تبارك وتعالى, m be wuli la daa miŋ to, wo le mu bundaa 46ŋ ti. الدرس 46، bundaa 46ŋ. Kitaabutiyoo ko الدرس, wala daa, 46، bundaa 46ŋ, wala daa 46ŋ. في صوم رمضان, a be kuma le sunkaroo suŋolu la. Comme da wo munaasabata. Bari m be wo la alihaaloo to, m be wo waatoolu to, wo ɲanta kuma le, diyaamoo ɲanta ke la wo la waatoo miŋ na, aniŋ wo waatoo fanaŋ taata tembe. Sunkaroo suŋo. وفضل الصيام, aniŋ suŋo faŋo jaatoo la fisimantiyaa. Sunkaroo suŋo, aniŋ suŋo la fisimantiyaa. وما يتعلق به, aniŋ kuwolu minnu be dendiŋ wo la, sunkaroo la kuwolu la, ka kuntu sujeyaa, niŋ wo nte sunkaroo la kuwo tambita wo la le, saatari bundaa kiliŋ to. قال الله, Ala taala mansa kallankee, Ala ye, يا أيها الذين, atelu moolu, آمنوا, mennu tumondita, كتب الصيام, i ye suŋo farriyaa le, عليكم, ali ma. A la kummaayaa mu wo ti, i ye a farriyandi, i ye a landi ali kaŋ. Ala ma فرض, waajiboo loŋ, waajiboo diyaakuyaa niŋ miŋ maŋ a ke, miŋ ye a loŋ ko مستطيع loŋ, wo le mu miŋ si a noo baaligo, lanjuuroo maŋ tara miŋ na, ko Ala ye lanjuuroolu minnu daali, wo maariŋo maŋ ke misilime ti, kaafiroo le mu a ti, kaatu Ala ye daali kaŋo moyi le ko Ala naata i soja Ala la, janniŋ a be tuubi la, a maŋ ke misilime ti. كما, i ko ɲaameŋ, كتب, i ye suŋo farriyaa ɲaameŋ, على الذين, moolu kaŋ, من قبلكم, miŋ be alitelu ɲaato. Suŋ le kafata, bari annabiyemoo bee, biriŋ ka taa meŋ be Adama la, fo ka naa bula annabi Isa la, fo ka naa bula kiilaa baa la, عليهم الصلاة والسلام, i bee ka suŋ ne, i la suŋ wo le kafata doroŋ. Biriŋ aayoo jiifaata foloo, biriŋ Ala ko, كما كتب على الذين من قبلكم. I ko miŋ i ye a farriyandi moolu kaŋ ɲaameŋ na, minnu be ali ɲaato, wo tumoo na suŋo niŋ i la suŋo bee ka kiliŋ ne ti. Wo le mu ɲiŋ ti suŋo, i ka miŋ ne, suutoo niŋ tiloo, wolu ka a bee le suŋ. I ka miŋ ne fo janniŋ i be laa la. Niŋ i laa siinoo to doroŋ, wo saafoo la waatindiŋo tambita doroŋ, i te siinoo la, a banta, suuru ti jee. Wo le hadiisoo to kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, n na suŋo niŋ moo foloolu la suŋo la fataŋo mu miŋ ti, wo le mu suuta labaŋ domoroo. Ntelu ka suutoo bee domo le. Ala naata ɲiŋ aayoo burukandi ntelu ye ne, كما كتب على الذين. Wo aayoo burukata ko, a to nuŋ, فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Ali domoroo ke, ali ye miŋ niŋ tiloo boyita. Fo ali ye miŋ, ali ye domoroo ke, fo janniŋ juluboolu koo niŋ juluboolu feŋo be bo la ali ɲoo, wo le mu Ala faŋo a fasiri, a ko wo le mu fajiroo ti. Wo la saayiŋ na suŋ ɲaa niŋ i la suŋ ɲaa fatanta, ntelu ka tiloo dammaŋ ne suŋ. A ko, wo koolaa ali naa suŋo timmandi, fo ka taa bula tiloo la boyoo la. Niŋ tiloo boyita doroŋ, ali ye suŋ kuntu jee. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, niŋ tiloo boyita doroŋ, إذا أدبر الليل من هاهنا، إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا، فقد أفطر الصائم. A ko niŋ tilibuloo ye a koo dii teŋ, tili jiyo maafaŋo la. Tilibuloo ye a koo dii woto maafaŋo la, suutoo ye a ɲaa tiliŋ naŋ teŋ, tiliboo maafaŋo la. A ko sunnaa ye miŋ ne de. I ye la suŋ tee, i maŋ i la suŋ tee, saayiŋ suŋ kuntuta le. Saayiŋ i bota suŋo kono le. I be miŋ na jee doroŋ, wo be faŋo le bulu jee doroŋ. Bari suŋo waatoo, wo banta le, i maŋ tara suutoo i be ka a fo nuŋ m be sundiŋ. Wo banta. إلى قول الله, fo ka taa bula Ala daaloo taala, Ala ko, biriŋ a ko a ye sunkaroo, a ye a farriyaa, a ye suŋ farriyandi n kaŋ, m maŋ a loŋ kari jumaa loŋ. Bari aayoo ɲiŋ jiita ɲiŋ karoo le fanaŋ kono, Sha'bano, sunkari makono. Hijiratoo la sanji fulanjaŋo, sunkaroo farriyaata wo le la, sunkari kono kono. M maŋ a loŋ kari jumaa le mu ɲanta suŋ na, Ala ko, شهر رمضان, sunkaroo karoo m be wo le ma. M maŋ a loŋ karoo ŋa i bee too loŋ ne, janniŋ a maŋ ke ko kiilaa naata صلى الله عليه وسلم, ɲiŋ karoolu too lonta teŋ, ka a fo ko haa, a to nuŋ المحرم، صفر، محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى الأولى، جمادى الثانية، fo ka Rajab, aniŋ Sha'ban, Ramadan, Julqaada, Julhijja. A maŋ ke komi kiilaa nooriŋ naŋ sallallahu alaihi wasallam, ŋa wolu loŋ, wolu be lonniŋ na, wo le Ala ko n ye ko shahru Ramadan. Sunkaroo karoo m be wo le ma, ŋa wo le fardiyaa ali ma. Alladhi, karoo miŋ, unzila al-Qur'anu, i ye Alqur'aanoo jindi, fihi, karoo miŋ kono. Wo mu sunkaroo le fisamantiyaa doo ti. Karoo kaŋ Alqur'aanoo bota naŋ Lawhul Mahfuz wala ka naa Baytul Izz, sanfara foloo to sunkaroo kono. A ka jii domandiŋ domandiŋ, jii kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, ala hasbil waqa'i, niŋ kuwo miŋ keta doroŋ, i ye wo naati, niŋ kuwo miŋ keta doroŋ, a ye wo naati. Niŋ miŋ kono, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsila. Ala ko i te kuu samba la naŋ, fo ŋa feŋ samba naŋ miŋ beteyaata, i te a ɲaato, ŋa a bee bo i ye ɲoo to. Wo la a ka naa domandiŋ domandiŋ, bari a la jiyo a bee naa ɲoo la, wo keta sunkaroo kono. Aduŋ a jiyo faŋo kiilaa fanaŋ kaŋ sallallahu alaihi wasallam, wo deeta sunkaroo fanaŋ kono. Sunkaroo tili 16, 17, wo le Alqur'aanoo jiyo deeta kiilaa baa kaŋ, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, wo la a la jiyo faŋo deeta la ka naa bankoo fanaŋ kaŋ sunkaroo kono. Aduŋ kitaabu kotoolu minnu fanaŋ bee tambita, i ye a fo i bee jiita annabiyomoolu kaŋ sunkaroolu kono, wo mu sunkaroolu fisamantiyaa ti. Hudan, sunkaroo ɲiŋ Alqur'aanoo, walla Alqur'aanoo miŋ mu kandoo ti, linnasi, moolu ye. Alqur'aanoo ka moo kandi le. Wa bayyinati, aniŋ daliili koyoo. Alqur'aanoo ka kuwo bo ɲoo to de, kuwo bo ɲoo to. Minal huda, kandoo to, ka kandoo niŋ baatoroo bo ɲoo to, wal furqan, a keta teeboraŋ fanaŋ. Ala ko, faman shahida, niŋ moo miŋ maabeeta, minkum, ali kono, shahra, karoo la loo la, falyasumhu, a si a suŋ. Wo fanaŋ aaya doo le buruka nuŋ. Bala nuŋ to, Ala ye miŋ daali nuŋ, a ye wo daamuta dulaa to, ko a ye miŋ fo, bala sawunta le. A ye wo daamuta dulaa nuŋ, Ala ye miŋ fo jee nuŋ. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu masakin. A ko moo minnu si suŋo noo, hani i be suŋo noo la le, i ye suŋo niŋ feŋ be i bulu, i te suŋo tu jee, i ye suŋ naa le, i ye sunteeraŋo dii i la doroŋ. Suŋo naata, a fariyaata wo le ɲaama foloo. Niŋ a diyaata i ye suŋ, niŋ a diyaata i ye a muu dasuma. Niŋ a diyaata i ye suŋ, niŋ a diyaata. Silaŋ Ala naata aayoo ɲiŋ buruka, niŋ a maŋ ke musu konomaa la kunna ti, aniŋ musu suusundirilaa la kunna. Ko Abdullah ibn Umar niŋ Abdullah ibn Abbas bee ye a fo ɲaameŋ na, a maŋ buruka wolu le ye. Ɲiŋ toomaalu ye a buruka wolu kunna. Saa Ala ko faman shahida, niŋ miŋ maabeeta, minkum, ali kono, shahra, karoo la loo la, ko karoo la loo fele, karoo loota, karoo loota, sunkaroo. Ate be kendeyaariŋ, baalikoo le mu i ti, i maŋ tara taama la miŋ si i toora. Hani suŋ si dakaa miŋ to. Ate duŋ, burdu naani leera, i maŋ tara wo taama kaŋ. Niŋ n ko i maŋ tara taama, a maŋ ke komi ko i bota dinkiraa, i taata siidulaa to, komi i ye a maŋ ke wo ti, wo te taamalaa ti de. Miŋ be a siŋo kaŋ, wo le mu taamalaa ti, ɲiŋ be taa kaŋ. Bari niŋ ite be siiriŋ dinkiraa to, ite te taamalaa ti, ite sii la wo to, i ka a fo ko i be haaji ɲiniŋ na saatee doo to, i ko nte be taama siloo, i maŋ tara taama siloo kaŋ, miŋ be taa mu bataa siloo kaŋ, wo le mu taamalaa ti, ite be siiriŋ. Niŋ miŋ maabeeta sunkaroo miŋ tara ko a be maabeeriŋ, i maŋ saasaa, falyasumhu, Ala ko wo maarii si a suŋ. Niŋ miŋ maabeeta. A maŋ ke niŋ miŋ ɲaa ye a je de. I si ite ye a je, ite maŋ a je wo. Bari niŋ misilimoolu ɲaa ye a je doroŋ, i be suŋ na la. Aduŋ aayoo be moo fanaŋ taa la, miŋ ye a loŋ ko i dammaa ye a je, faman shahida. Ala ko moo wo moo seedeyaata i ɲaa ye, minkum, ali kono, shahra, karoo, falyasumhu, ite ɲanta a suŋ na. I ye a loŋ moo seedee fula, moolu le ɲanta, sariyaŋo ɲanta wolu la kumoo taa la. Bari ite kiliŋ dammaa ɲaa ye karoo je, santo fele luŋ. Ite dankeneyaata le i niŋ Ala teema ko i ye karoo je le. Bari i ye kibaaroo dii moolu maŋ laa i la de, ko hani de, sariyaŋo maŋ wo fo ntelu ye de, moo tilindi fula ye wo le fo. Ite kiliŋ niŋ jumaa, haa, nte dammaa ɲaa je, n be bo la kunkoo to le, suwo kuuta n ma, n dammaa ŋa karoo je, n maŋ a yitandi noo moo la, n dammaa be jee wo tembo. Haa, karoo maŋ seeyaa baake le. Ite seeyaa moolu la laabaliyaa ite la, wo te a tinna ite maŋ suŋ de. Bari ite ɲaa ye karoo je, ite laata, ite la sunkaroo le daata saama. Ɲiŋ moolu de, wolu la sunkari maŋ daata, bari ite la sunkaroo le daata. Niŋ ite tawuta i ye miŋ wo ɲaama de, i be alkafaaroo ke la le. Faman shahida minkumu shahra falyasumhu. Suŋ waajibiyaata wo maarii ma. Ala ko, wa man kana, niŋ moo miŋ keta, maridan, Ala ye wo tu seyinkaŋ, komi lanjuuroo le, bala jee aayoo ŋa miŋ fo i ye teŋ, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin, faman tatawwa'a khayran lahu, wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Janniŋ a be wo fo la ko, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa ala alladhina yutiqunahu. Silaŋ a ganta mine komi ko, saasaatoo fanaŋ, i ye wo fanaŋ taa buruka le, komi wo la miŋo. Aniŋ taamalaa la miŋo, fo wo fanaŋ burukata le, bambaa la ɲiŋ aayoo yeŋ koomankoo bee, i kana a fo a bee buruka, hani a ye wo seyinkaŋ, wo maŋ buruka de. Wa man kana, niŋ moo miŋ keta, maridan, miŋ be saasaariŋ ne, aw ala safarin, walla i be taama le kaŋ, taama siifaa doo. Alkuraanoo ka muŋ yita, a ko taama siifaa doo, taama siifaa, taama siifaa, saayiŋ, taamoo. Silaŋ hani i ka taa pilenoo la, i maŋ a je Arisala ka a fo ko, wa in lam tanalhu darura. Hani i ye a tara ko lanjuuroo te i soto la, i loo ɲiŋ taama siloo ɲiŋ kaŋ, i si miŋ noo la. Miŋo dakata ite ye ne. Yaa, hani i ko i be pilenoo le kono, haa, pilenoo kono bataa buka i soto jee. Bari silaŋ, ikhtilaful matali, wo bataa miŋ ye i soto la de. Niŋ i bota jaŋ, masalan, ite be pilenoo kono. I ko i sunta jaŋ ne. I niŋ jaŋ moolu ye suŋo dati, Gambiyankoolu. I taata i be futa la Amerika, i ye a tara ko tiloo be wali haa waatoo to. Aduŋ niŋ i be jaŋ nuŋ, doni jaŋ moolu be tara miŋ kuwo kono, i maŋ a je i la suŋo arrêté kooma, i be bataa la le de. Wo to miŋ ɲiiɲaata i ye, i te taama la i ye miŋ, niŋ i futata i si la suŋ continuendi. Niŋ i ye a jiibee ka bo jaŋ, ka bo Banjul ka taa Basse, wo taama siifaa le mu. Wo to baasi te jee. I te tooroo soto la wo to. Hani taamoo ɲiŋ fanaŋ, miŋ dakata i ye ne de, bari a maŋ ke komi ko forcé le mu. Miŋ na, miŋ sunta wo, i bee baraaji kiliŋ. I bee sunnoo taamandi. Kiilaa sallallahu, Jabir bun Abdullah ko, n ka tara Kiilaa fee sallallahu alaihi wasallam, n ka tara jihaadoo la, n be taamoo la. Sunnaalu be n kono, minnaalu be n kono, moo buka moo ŋayibe. Bari n bee ye a loŋ ne bee be sawaaboo la. Miŋ si suŋo niŋ taamoo noo noo, wo ye suŋ. Miŋ te suŋo niŋ taamoo noo noo la, wo ye suŋ. I kana a fo ko haa, suŋo le beteyaata, hani i kana a fo hani suŋo maŋ beteyaa, i ɲanta fenkoo mu miŋ ti, sunnoo mu miŋ ti, i ɲanta miŋ na. Kiilaa faŋo sallallahu alaihi wasallam niŋ moolu sunta le, Fatihu Makka. Fo i futata Kadid. I ko hee, bari moolu bataata baake le, moolu be toorariŋ de. Kiilaa suŋo ye moo doolu batandi le. Laansara waatoo fanaŋ, laansara koolaa fanaŋ, fitiroo miŋ a sila. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam salita ɲonkomoo kaŋ. Pour moolu bee ɲaa je, a ye jiimiraŋo kumandi, a ye miŋ. Moolu bee ye a je, moolu ye miŋ. Doolu maŋ miŋ de, a ko, a maŋ moo doolu la kuwo munata i ke la annabi moo waali ɲoo. Annabi moo ye miŋ, silaŋ moo loota jee ko rek. Moolu bee ɲanta i ye miŋ na le ko. I ye miŋ. Wo to, a ye a yitandi ko miŋ ko bee le daata. Kiilaa ye wo le yitandi n na ɲiŋ dingira. I maŋ a je a niŋ suŋo le foloo wulita de. Suŋo daata le taamoo kono. Bari i maŋ a je biriŋ tooroo be soto ke la doroŋ tooroo, Kiilaa ye miŋ. Wo to silaŋ niŋ a be toora la doroŋ, i ye miŋ. I fuloo bee le daata. Kiilaa ye bee yitandi n na le, sallallahu alaihi wasallam. Fa iddatun, kontoo le be wo maarii min ayyamin, tiloo to, ukhra, tili koteŋ. I ye a loŋ komi ŋa miŋ maarii miŋ fanaŋ fo teŋ, niŋ a tara ko ite be plane borindoo le, misilimoolu mu i ti, ite ka pilotoo le mu i ti. I be bo la banku, i be taa banku. Ite buka, silaŋ, tiloo niŋ suutoo faŋo ka duu ite bulu ɲoo ti le. Ite te i la suŋo kalaŋ noo la. Niŋ sunkaroo kono, ite la juuti benta sunkaroo kono. I si miŋ noo le, niŋ sunkaroo bota a la, i ye liifoo taa, i ye kari kiliŋ taa, i ye suŋ. Baasi te jee. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ala ko yuridu Allahu al-yusra. Ala be kuwo sooneyaa le ɲinindi de, bikum, ali la. Ala lafita kuwo le, ali ye kuwo, ali ye sooneyaa ali la. Niŋ a diyaata Ala ye nuŋ, a si a fo diyaa kuyaa, moo wo moo kuuranta i be suŋ na le. Moo wo moo i be taamoo la i be suŋ na le. I be alihaaloo alihaaloo i be suŋ na le. Bari Ala maŋ wo ke de, a lafita kuwo sooneyaa ali la. Misilimeyaa ɲiŋ, ad-dinu yusrun. Ma ja'ala Allahu alaykum fi ad-dini min harajin. Ala ko a maŋ ali batandi diinoo ɲiŋ to. Wala yuridu bikum al-usra, Ala maŋ koleyaa ɲini ali bulu. Wala yuridu al-usra, Ala maŋ koleyaa, a maŋ kiiti wo la bikum, alitelu la. I maŋ a je a ko ŋa suutoo miŋ. Wo doolu ka suutoo bee suŋ ne. Wo ye a loŋ, wolu te taa i miŋ na taamoo kono. Wal tukmilu al-iddata, ali si kontoo fanaŋ kamalindi de. Tili 30, tili 29. Wo le mu konti kamala, karoo mu kontoo moolu ti le. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ash-shahru 29 yawman. Karoo mu tili 29. Fa in ghumma alaykum fakmilu iddata 30. Niŋ a tara miŋ na ko ali maŋ a kamala 30. Ala ko ali kontoo mu tili 29. Tili 30 wo le mu karoo. Bari suŋ karoo, fenkoo ye bo a la doroŋ, kiliŋ moo ye bo a la, i ka a fo kari furee suŋo le mu wo ti. I la i ye miŋ tambindi de, a bee tambi, a bee tiɲaata le. Biriŋ kiliŋ moo tambita tili 26, i ye wo suŋ sunkaroo kono. Tili 27 ɲaŋ, walla tili 27 i ye wo bee suŋ. Tili 29 niŋ 30, i ye wo tili fuloo miŋ miŋ, walla tili saboo miŋ miŋ, a ye i la wo bee tiɲaa le. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ala ko toomaa miŋ tuta jee, biriŋ i tawuta doroŋ ŋa a bee janjee le, ŋa a bee tiɲaa le. I dimbayaa la, i faŋo ye i dimbayaa la, i la ɲantaŋo la, a bee tiɲaata le. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Kuu jawoo ka kuu ɲimmaa domo ɲaameŋ, kuu jimmaa fanaŋ ka kuu jawoo domo ɲaameŋ. Wal tukmilu iddata, ali si kontoo timmandi de. Kari buka ke 29 ti, 28 ti ka jii wo duuma. Wal tukabbirullaha, ali si Ala warandi. Niŋ kontoo kamalita saayiŋ ali ka muŋ ne ke? Ali ka Ala warandi. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa. Ali niŋ wo le ka taa sali kelaa to. Ala le ye yaamaroo ke a la, kiilaa naata a la sunnoo kono, sallallahu alaihi wasallam. Wal tukabbirullaha, ali Ala warandi. Mansa baa, mansa kallankiŋo. Miŋ ye ɲiŋ noo, ali su banna sali kelaa luŋo maŋ ke feeyaa luŋo ti de. Ala warandi luŋo le mu, Allahu akbar wolu ka kuma. Faara ko niŋ a tara a be banna saloo, wo tili naanoo bee ka ke Allahu akbar kumoo fo le. Ala ma, feŋo kaŋ, hadakum, ali kandandi miŋ na, baawo i niŋ moo doolu le be baluuriŋ, wolu maŋ ke misilime ti, i maŋ suŋ. Ala ye ite kandandi, a ye i ɲaa sotoo ke, a ye semboo warandi noo fo i ye suŋ ke noo. I niŋ moo doolu le faŋo bee mu misilimoo ti de, bari a maŋ ɲaa sotoo ke noo. A be laariŋ ite be taa noo, a maŋ suŋ noo. I niŋ moo doolu le bee mu misilimoo ti, a maŋ ɲaa sotoo, a be taamoo la doroŋ a be a siŋo kaŋ, wo bataa tinna a maŋ suŋ noo. Lanjuuroolu, wolu niŋ ɲoolu. Silaŋ Ala ye ite maakoyi fo julu mee muta noo suŋ, walla i ye a suŋ hani juloo bee la, i ye doolu suŋ jee. Ala neema baata i ma le, woto i ye Ala warandi, i ye Ala tentu. Wa la'allakum, a doo be a to, tashkuruna, fo ali si Ala neema. Ala ye ɲiŋ bee ke pour ka Ala neemoo tentu. I ye a loŋ komiŋ ko kono faa niŋ konkoo be ɲoo ye ɲaamiŋ. Niŋ kono faa, niŋ konkoo fanaŋ ye i muta, i ye a loŋ fo niŋ konkoo, Ala, ɲiŋ Ala ka neemoo miŋ bee dii n na teŋ, i ye a loŋ kuu baa le mu. Ala ko wo le ye a tinna n ka ali suŋ de. Hadiisoo la karoo la, wa qala rasulullah, kiilaa banke sallallahu alaihi wasallam ko, sumu, kiilaa ko ali suŋ li ru'yatihi, karoo jewo kamma. Niŋ karoo jeeta, ali ye suŋ. Saayiŋ niŋ karoo jeeta, jumaalu le ye karoo je? Lonnaalu ɲoo saboo bi jee. Niŋ karoo jeta, niŋ duniyaa dinkiraa kiliŋ walla moo kiliŋ ɲaa ye karoo je doroŋ, a ye moolu bee wasa noo le, niŋ laata a la kibaaroolu moyita, m be suŋ ɲoo la. Walla mataaliŋolu, mennu be kari ɲinoo waatoo kunna. Bari tumoo doo baate, ite be kari ɲinoo la, doo kuŋo be jimiriŋ, kaatu a la kari ɲini waatoo maŋ sii. Ite be tilibuloo talaŋ 1 waatoo, walla i be tilibuloo talaŋ 2, talaŋ 3, i be wo waatoo le to. I ye a je ite buka tara kari ɲini waatoo kunna, salifanaa waatoo, niŋ ŋa heeroo fo, tuma doo fo si ko. Bari ite be salifanaa waatoo to, ka taa lansaroo kaŋ, ite te kari ɲini kunna. Waatoo Saudiya be kari ɲini kunna. Saa kama doo ko i be diyaamu kaŋ Saudiyankoolu le. Suumu. Niŋ i ko wo tembo ali sali. Silaŋ minnu la sali waatoo siita, wolu le be sali kaŋ. Silaŋ minnu fanaŋ na kari ɲini waatoo siita, i be diyaamu kaŋ wolu le, atelu minnu be kari ɲinoo la ɲoo la. Ali ye ali kuŋo wulindi, ali be santo jiibee kaŋ. Niŋ atelu ɲaa ye karoo je, moo ye a je ali kono doo, ali suŋ karoo jewo kamma. A maŋ a fo li ru'yatikum, ali la kari jewo, li ru'yatihi, karoo jewo. Saa atelu minnu be a jiibee kaŋ ɲoo la. Niŋ Gambiyankoolu ko i ye a je rek, Senegalinkoolu, niŋ Senegalinkoolu ko i ye a je rek, Gambiyankoolu ko Guinée Bissau, Guinée Conakry, minnu be tundi kiliŋo to. Suumu li ru'yatihi. Minnu ka sali ɲoo la, i ka i mii ɲoo la. I ka waatoo, i ka i laa ɲoo la, i ka wuli ɲoo la. Diboo ka duuyaa ɲoo la, fajiroo ka feleyaa ɲoo la. Wa aftiru, ali i miŋ fanaŋ, li ru'yatihi, wo fanaŋ karindiŋo jewo. Karindiŋo jewo. Tini, hani a tara ko, damiroo ye wasaroo ke tooma. Hani karindiŋo tooma fo, a naa a be a fo ko, suumu li ru'yatil hilali. Bari m be a loŋ m be karindiŋo la kuwo kono ko, damiroo naata dulaa banta. Wa aftiru li ru'yatil hilali, a maŋ, suumu li ru'yatihi. Niŋ a jeta. M be miŋ kunna, niŋ muŋ ne jeta. Tiloo 5, wo be 5, 5 boo la. Woto m be tu la 5, 5 suŋo la de, a maŋ wo fo i ye de. Karindiŋo niŋ wo le jeta, ali suŋ. Niŋ karindiŋo jeta koteke, miŋ karoo karindiŋo jeta, ali ye i miŋ, banta. Fa in ghumma, bari niŋ a tara ko tili 29 luŋ, karoo taata minaa ko alaykum, ali ma, ali ye jee jiibee, i maŋ a je, wo ko mu daliiloo, wo le ye a tinna ka a fo ko, ali kiilaa maŋ tara moolu bee ma ka a fo, moolu bee ɲanta suŋ na ɲoo la le. A be miŋ ma kari jiibee, bari duniyaa bee buka minaa ko ɲoo la. Ŋa wo loŋ ne ko. Gambia jaŋ faŋo dammaa, ite ko a tara noo jaŋ ne. I ko samaa baa le be ke kaŋ ntelu la jaŋ, fitiri waatoo, ntelu la jaŋ samaa le be ke kaŋ jaŋ. Ɲiŋ doo ka fo, hee, ntelu la jaŋ fele fanuriŋ, feŋ feŋ duŋ maŋ tara keriŋ jaŋ. Yala woto minaa ko maŋ ke ali bee yaa ɲoo la. Minaa ko be minnu yaa sayiŋ. Woto minnu be ɲoo mataaliyo kiliŋ, i be wolu le ma. Biriŋ maadaama duniyaa bee te minaa ko soto noo la ɲoo la. Woto sayiŋ, atelu minnu be a ɲiniŋ kaŋ ɲoo la, i be atelu le ma. Fa in ghumma, niŋ karoo minaa kuta alaykum ali ma, fa akmilu iddata Sha'ban. Ali sunkari makono m be karoo miŋ kono teŋ. Ali a kontoo sindi 30 yawman, tili 30. Niŋ karoo minaa kuta doroŋ, sayiŋ, muŋ ne mu kiitiyo ti, wo le mu tili 30, ali a futandi wo to. Rawahu shaykhani, ke moo fuloo bee ye a fiila, Bukhari niŋ Muslim. Hadiisa fulanjaŋo kiilaa baŋ ko sallallahu ko, man sama Ramadan, niŋ moo miŋ sunkaroo suŋ, imanan, i ye a wuli liimaaniyaa le kamma ko Ala le m bula ɲiŋ na, m be laariŋ ko Ala bi jee le mansa kiliŋo, aduŋ a be m baraaji la le, niŋ m maŋ a ke m be junuboo soto la jee. Wa ihtisaban, i ye a wuli ɲiŋ ne kamma ko n ɲanta baraajoolu soto la jee. Kaari mu sunnaa baa ti wonte, fo moolu ka n tookuyaa, walla niŋ i maŋ suŋ jaŋ, moolu fanaŋ ka moolu tookuyaa baake, kaari buka suŋ, kaari buka, i maŋ a wuli wo kamma. Ghufira lahu ma, a la nafaa foloo foloo mu miŋ ti, i ka feŋo bee kafari a ma, i ka feŋo bee tutu i ye, taqaddama, miŋ tamita, min dhanbi, a la junuboolu. Biriŋ seruŋ sunkaroo faata, fo ka naa bula ɲinaŋ sunkaroo la, saŋ junuboo, junumennoolu, futuŋ junuboolu, sunkaroo ye a bee tutu le. Ko kiilaa hadiisa doo ye a fasari ɲaamiŋ na. A ko i ko, as-salawatul khams, wa Ramadan, wal jumu'ata ila al jumu'ati, wa Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lima baynahunna, ijtunibatil kabair. Kiilaa ko salawaati luuloolu, wo ka montooroo heeroolu junuboolu kafari. Niŋ i bota niŋ i ye salifanaa sali, janniŋ lansaroo teema, niŋ junumennoolu meŋ keta i bulu, lansari saloo ye wo bee tutu. A ko i ko lookuŋ junuboo, ka bo lookuŋ ka taa lookuŋ, jumoo ye wo kafari. Saŋ bee junuboo, sunkaroo ye a kafari. Yala niŋ misilimoo, niŋ wo naata, niŋ junube baa taata futa Ala ma, fo a taata jahannama. Yala wo boyi baata Ala kaŋ ne de. Noŋ de ɲiŋ junubu waati wo waati ite be ɲiŋ kaŋ, ite be ɲiŋ kaŋ, junuboolu be kafari, baraajoolu be siyaa la, junuboolu be kafari, baraajoolu be siyaa la. I ye naa futa laakira, i maŋ naa kuuɲoo diyaa soto. He, mooroo, peredi baa le mu wo ti, Ala ma n kisi a ma. Wa man qama laylatal qadri, niŋ moo meŋ laylatal qadri wo fanaŋ naafili, i ye a ke Ala batoo, niŋ i ko qama, i ye a londi, a maŋ ke komiŋ ko naafiloo dammaa loŋ, saayiŋ i ye a ke wirdi ti baŋ, i ye a ke suuta naafili, i ye a ke Alkuraani karaŋ ti baŋ, i ye a ke Ala too finkuŋ siifaa wo siifaa ti, donc i ye a balundi le. Imaana, wo fanaŋ mu liimaaniyaa le kamma, bari a maŋ ke ɲiŋ ti coocoo ti, ntelu le kidimoo soto, atelu maŋ a soto, ali maŋ kidimoo kuu, karoo taata fenke a niŋ de. I ye ali nafaa, wolu nafaa mu kidimoo ti. Ite ye a wuli Ala ɲinoo le kamma liimaaniyaa. Wa ihtisaban, aniŋ baraaji ɲinoo kamma. Ghufira lahu ma, i ka feŋo bee kafari a ma, taqaddama, miŋ tambita, min dhanbihi, a la junuboo to. Ala be ŋannewo le nooma de, wo le ka kuwolu betendi. Rawahu Abu Hurayra. Hadiisi sabanjaŋ kiilaa ko sallallahu ko kullu amali ibni Adama, hadamadiŋo la baaroo bee, kuu wo kuu niŋ ite le ka a ke, yuda'af, i ka a bee baraajoo jiidi jiidi le. Feŋ wo feŋ niŋ. Ala ye a fo, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Al hasanatu, baara ɲimmaa, bi ashri amthaliha, i ka a joo a siifaa 10 ne la, ila sab'imi'ati di'fin, fo ka taa bula i ye a lafaa noo siila 700. Siila 700, i ka a ke noo wo ti baara ɲimmaa, fo miŋ siyaata wo ti. Ala wo hadiisoo to kiilaa banke jee, sallallahu alaihi wasallam, ko Ala ye a daa hadiisul kudusi, Ala ko, kullu amali ibni Adama, hadamadiŋo la baaroo muumee bee, lahu, a bee mu a taa le ti de, illa sawma, fo suŋo. Baara wo baara niŋ i ye a ke i taa le mu a bee ti. Illa sawma, fo suŋo. Ala ko fa innahu, suŋo, li, wo mu nte le taa ti. I ko muŋ na Ala ko suŋo mu ate le taa ti, ɲiŋ baaroo bee mu ite taa ti? Baara ɲimmaa, baara ɲimmaa, niŋ ite ye a loŋ moo ka a ke Ala ye, kaafiroo ka a ke a la jalaŋo. I ka sali Ala ye, kaafiroo ka sujuudi a la jalaŋo. I ka tawaafoo ke Ala ye, kaafiroo ka mina mina a la jalaŋo. I ka yeloo boŋ Ala ye, kaafiroo ka yeloo boŋ a la jalaŋo. I ka feŋ wo feŋ niŋ ke, niŋ a tara i ka zakoo bo, kaafiroo ka kurbaatoo, ka sadaa bo a la jalaŋo. Ite ka feŋ wo feŋ ke, bari suŋo, kaafiri buka a fo ko bii m be sundiŋ na jalaŋo, puru na jalaŋo ko ŋa suŋ. Wo ka ke Ala dammaŋ ne. Illa sawm. Fo suŋo doroŋ, wo mu nte dammaŋ ne taa ti. Aniŋ fanaŋ ko hadiisoo fasari ɲaa fulanjaŋo koteke, wo le mu ɲiŋ ti ko baara ɲimmaa, baara ɲimmaa, kuu kendoo kuwo, Ala, malaayikoolu ka miŋ safee. I ka baaroolu safee aniŋ kumakaŋo, malaayikoolu ka wo le safee. I ye ŋaniyo tu Ala bulu. Saayiŋ suŋo mu feŋ miŋ ti, a maŋ ke baaroo ti. Suufoolu la baaroo ti. Suufoolu jumaa le buka a ke? Suufoo maŋ ke suufoolu la baaroo. Suufoolu ye feŋ ne tu jee. Bari komiŋ ko ka baara, komiŋ saloo, i ka harakaatoolu ke saloo la ɲaamiŋ na. Niŋ i taata hijoo la, i ka harakaatoolu ke ɲaamiŋ. Suŋo maŋ ke wo ɲaama. Baaroolu, suufoolu ye baaroo miŋ ke, wo le mu ka feŋ tu jee. Silaŋ malaayikoolu buka a safee noo. Buka a safee noo. Kumakaŋ de suŋo fanaŋ de, i buka a fo ko, niŋ sunta, niŋ sumutu, niŋ sumutu, wo kumakaŋ maa te de. Silaŋ malaayikoolu buka feŋ safee noo jee. Saayiŋ a be Ala dammaŋ ne bulu, a joo be Ala le bulu. Illa sawma. Suŋo de mu Ala dammaŋ ne taa ti de. Ala ko fa innahu li, bukoo be miŋ na la, malaayikoolu ko haa, ŋa feŋ ke la fonkoo safee, ŋa a la fonkoo safee, ŋa a la fonkoo, a la saloo felendi, a la hijoolu felendi, a la zakoolu felendi, a la suŋo fo niŋ ko a ka suŋ ne. Bari a baraajoo le la naŋamoo, i te feŋ feŋ safee noo la jee. I maŋ a je, i maŋ a kala loŋ. Wo mu nte Ala taa le ti. Ala faŋo le ka wo dii. Wa ana, nte, ajzi, nte le faŋo be jooroo ke la, bihi, suŋo la. Malaayika buka wo baraajoo dii, n ko i maŋ a kala loŋ. A ko muŋ na m be wo suŋo baraajoo dii la? Yada'u shahwatahu. Sunna ɲiŋ ye a la niidiyaa tu jee, woto niŋ i sunta i ka niidiyaa bee tu jee. Feŋ wo feŋ naani a ka diyaa niyo ne, sunna ye a bee tu jee. Wa ta'amahu, a la domoroo be a la buŋ kono, firijoo be faariŋ tepu, a la buŋ biloo be faariŋ tepu, a la domoroo tu jee. Wa sharabahu, a la miŋ feŋ diimaalu bee tu jee, min ajli, nte Ala la kuwo kamma. A maŋ wuli feŋ feŋ kamma, fo nte. Wala nte, saayiŋ nte le faŋo be biisi la a la kuwo la de. Lis-sa'imi, a be sunna ye, farhatani, sewo fula. Sunna ka sewo fula soto, waati jumaa ne fati? Farhatun, kiilaa ko a la sewo doo, inda fitrihi, niŋ a ye miŋ loŋ waatoo miŋ. Bii tiloo boyita, a moyi wadanoo be kuma la. Sunna ka sewo, bii de fanaŋ daa bota jee, alhamdulillah, bii fanaŋ daa bota jee. Niŋ sunkari sali luŋ siita, ko bii mu sunkari saloo ti, sunkaroo muumee faŋo faata le. Wo mu sewo baa ti, i maŋ a je moolu ka bayoo kuntu wo kuwo kamma. Wo mu sewo baa ti. Wa farhatun, sewo doo be maaboori a ye, inda liqa'i rabbihi, niŋ a niŋ Ala benta. Sunnaalu ye naa jaŋ, sunnaalu ye naa jaŋ. Ko kiilaa banke ɲaamiŋ, sallallahu alaihi wasallam. A ko baabu Rayyaano be jee, ɲeedi bundaa, arijanna. Moo buka duŋ jee fo sunnaalu, niŋ sunnaalu dunta, dunta, niŋ ko a banta loŋ, i ye bundaa soto, ka banta, wolu dammaa ne ka duŋ jee. Allahu akbar. Ala ko kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ala domo ali ye miŋ kaata ali tiloolu le tambindi, ali be ɲaasi la. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, wala khalufu fami sa'imin, a ko n kalita Mansoo la niyo be miŋ bulu. Sunna la daa seeroo. Sunna daa kono seeroo miŋ ka bo jee. Ite fee a daa be sunkandiŋ ne sunna. Hani a bota naŋ siinoo le. Atyab, wo le diyaata inda Allah, Ala bala, min rihil misk, ka tambi misikoo ti seeroo, karabanjiyoo. Yoo, jamfele seera kaŋ baake. Sunna daa kono seeroo miŋ ka bo jee, Ala ko wo le diyaata wo ti. Wa siyamu, kiilaa ko suŋo, junnatun, suŋo mu tankaraŋo ti. Suŋo beteyaata misilimoo la. A ka i tanka faniyaa fo le, i faŋo ko m be sundiŋ ne. A ka i tanka suuɲaaroo, hani ko, m be sundiŋ ne. A ka i tanka jeenoo la, m be sundiŋ ne. A ka i tanka kalabantiyaa bee, m be sundiŋ, a kana n na suŋo tiɲaa. So a maŋ ke, suŋo keta tankaraŋo ti. A ko dere te, a ye i tanka kuu jawoo bee ke la. I maŋ lafi i la suŋo tiɲaa. Suŋo beteyaata. Wo kiilaa ko, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum. Niŋ ali doo kiliŋo la suŋo sii luŋo siita, i be sundiŋ, sunkaroo, sunkari tana, fala yarfuth. Maariyo maŋ ɲaŋ na garandama ke la, futuu ke la de, maŋ ɲaŋ na tiɲaari ke la. Wala yaskhab, kana sonka ke. Suŋo te sonka ti de. I jusoo be kandi doroŋ, hani moo ko a kayira doroŋ, i ko fo ite ye wo ko, he, sunna jusoo ka sutiyaa le. Muŋ na jusoo sutiyaa kuu bee la? Sheikh Sidi Mama ko, i ɲanta tara fatete fere ne, ka annaka mun'amun. A ko muŋ ne, niŋ moo miŋ bota neemoo kono, i bota naŋ bende kinolu ma le. I ɲanta fatete, Ala le dookuwo, i bula dookuwo la, i bo dookuwo la, i ka i faŋ niyo kuyandi muŋ na? Jumaa le i bula? I ka i faŋ niyo toorandi moolu kamma muŋ ne la, niŋ miŋ ko kayira be i ye faŋ kamma de, sunna jusoo ka sutiyaa le. Muŋ na jusoo sutiyaa kuu bee daa la? Dajiroo maŋ beteyaa suŋo to de. فإن سابه أحد, niŋ moo kiliŋ ye sunnaa neŋ, أو قاتله, walla moo ye a neŋ, a kele ɲoo, i be motoo kono, i ye siŋo loŋ, ite fanaŋ na kuwo siyaata baŋ. Bala mu sonko be ka kola, garasolu, kuma kala nendirolu niŋ feŋ. فليقل, a si a fo a ye ko, إني امرؤ, nte mu moo le ti, صائم, nte be sundiŋ, nte mu moo le. Ye a loŋ niŋ i ye a fo moo ye. Saa niŋ i ye a moo a ka a fo, comme nte maŋ suŋ, nte mu hakkili, nte maŋ ɲaŋ. Saa a fanaŋ be break la le. A fo a ye nte be sundiŋ ne. Suŋo niŋ sonka buka taa noo. إني امرؤ صائم, nte mu sunnaa le ti. رواه الشيخان, keemaa fuloo ye a filandi. Wala daa fuloo bula jila meŋ be صواب. Alamaa Suleyman taala musolo kunna diyaa la, sunkaroo be wali naŋ baa, wali naŋ maŋ ɲiŋ maa fula la kayira kono. Alamaa sunnaalu be sunɲaa soŋ na kayira kono, Alamaa jokoɲolu be soŋ na kayira kono. Alamaa ɲiŋ maa duŋ na kono kayira kono, Alamaa baaroolu fanaŋ be soŋ na, niŋ a baaroolu keta. Alamaa i bee muta la ke bee la meŋ jano bolu bala. Ya Rabbi, Ala kana julu ke n na jee, Ala kana julu ke n na jee. Ka kiilaa baa horomoo niŋ a barakoo to. وما ذلك على الله بعزيز، إن ذلك على الله يسير. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.